GOOOOOO PORCOSO NEI E STA GAMBA Questa lo so che fa male MA PIANNO UN PORCA PUTTANA BELLA VECCHI DRAVANI MA CHEEE MA CHEEE MA CHEEE MA CHEEE MA CHEEE BELLA VECCHI DRAVANI PERVENUTI MA CHEEE MA CHEEE BELLA BELLA L'INTRO E' QUESTO SIAMO TORNATI CON VE FAI PARLÀ SIAMO TORNATI CON QUEST'IDIOTA E QUEST'ALTRO CHE NON E' IDIOTA PERO QUEST'ALTRO LUI SEMO TOTTI DIOTI LE HA BEVUTO COUNUNQUE SI DICIAMOLO LEI PIPPA LOKI Cioè bisogna avvertire questa cosa PERCHE E' IMPORTANTE E' OCCI SIAO QUI PER UNA PER QUANDO SIAO QUI OH DEVI PARTECIPARVI VABE UBRIACA Oggi siamo qui per rifare un altro episodio della ceretta Perchè come avete visto nel trailer iniziale In bianco e nero Che il vostro Xenic Avrà montato Ma non è vero Si Ci sarà tipo un riassunto della ceretta Passata E oggi siamo qui per fare la rivincita Come era finita l'altra volta? Ho vinto io 4 a 3 E niente quindi Siamo qui per fare questo remake E dato che mi è piaciuto tantissimo Abbiamo raggiunto quanti video erano? 20.000 like Abbiamo chiesto? Che tanto diciamo che ci arrivavamo mai? 15.000 Si Siamo arrivati Abbiamo pure superati La grande Il video è arrivato a quasi 150.000 visual Una cosa assurda Perciò 200.000 E vogliamo Perchè ha deciso lei E diciamo subito che per fare un altro video Dobbiamo arrivare a 20.000 stavolta Si Niente Scasco Che cazzo è Devi far vedere il prodotto Eh Lo volevo prendere Trisce ripiratori Vabbè Sono queste Sono queste Ok Sono queste qua Aspetta Ecco Erano quelle 3 1 2 1 Tac Ungheria Contro Uni autonoma L'altra volta Ci parte Oddio È passato Ooooo Ho i tasti giusti Si si Ha scivolato Vai vai Bello vai Subito Mamma mia Stieber Te amo Oddio Quanto è passato? 5 minuti Quanto pesa? Dai Stai su Che cazzo Che cazzo Oddio Non si è accusata bene Che è? Sono rimasti i peli Guarda Ah beh Oh Ci hai pensato Si Ci hai pensato Ci hai pensato Ci hai pensato Ci hai pensato Ma ci facciamo la testa Sta zitta Fai sto coso Mamma mia Tira fuori sta gamba Un attimo Dammi il tempo No perché mi hai fatta così bassa Perchè Aspetta Oh Da shit Non me l'ho aspettato No E' questa sorpresa Si deve preparar psicologicamente E' questa sorpresa E' questa sorpresa Intanto poi non mi rivedi più E mi regalo Ma perchè sono passati solo 10 minuti Ma che stavo a fa? Oddio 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 Inutile Dai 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 Tira Dai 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 Oh madre Rigore Oh Dammi sto rigore Dai ragazzo Dai Dai Ce ne provai Oh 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 Ma tu Che è? Perchè no? C'ho il portiere selezionato Dai A grande Oh A grande No L'hai visto? Ma cazzo di ruote merda Mamma me l'ho fissa dentro Sto pelato schifoso Ma hai infortunato poterti la Un metto tecnico dai Chi sta giocando meglio Ma hai infortunato poterti la Giusto Lo penso anch'io Oh Oh No Oh No Che cazzo è? Io la riscia guarda Ma che è? Ma dai Ma dai Oh Nicolix Nicolix Wikilix Tomare Che c'è? Nooo Non è fuorigioco vero? C'è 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 Dai Rompilo Asfaltalo Il cuore Faiete tutto La carne Fammi una crociera di capovorto Oh ma che sta a fare? Falla dritta Sto giochendo Aspetta sennò te la faccio un bocca eh No no Ti strappo quei tu baffi che c'hai Oh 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 Cioè pensai che ci sente tipo intorno al palazzo E qua fanno le cose sataniche Eh che Dammi la cazzo Vai Si riparte Oh Oh No io non ti faccio ripare già subito eh Che cazzo Oh mio Dio Guardate Dio Oddio l'Ungheria Guarda Dio Oh Eh ma qui ci vuole una ceretta di penitenza Cioè scusate Non so cosa ho fatto Ciao Va bene così Ho sbagliato Va bene così Va bene così Va bene così vai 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 Perché te do cazzo vai Stronzo Abbiamo un intervento da bordo campo di Eleonora Vai dici la situazione Allora Gera E Sanchez Ok Abbiamo capito che la nostra Eleonora sa leggere i nomi Oh Ha rotto il cazzo Smettile pressa a me Ma che cazzo vuoi Madre cagna zocco Che dove sta la palla Ok No Grazie Oh Nicolix ancora lui Nicolix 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 Dai sì Lei l'appoggia dai Preferisci che te l'appoggio io No Eh scusa allora vai Lei l'appoggia io strappo No No Dai dai faccio Dai dopo mo strappi te se segni dai Giuro Dai facciamo un bel Guarda vediamo qua No il cazzo Lei non me l'hai lasciata altra volta questo coso Te l'hai messo in bocca Oh ma che cazzo te mi madre oggi Che cazzo stai a fa' Da su o da giù No da sotto Da sotto Da sopra Fai Così Eh no Ah puoi chiude almeno eh Eh no è più bella così Eh certo E' stato brato proprio Stato brato Oddio vado a far 4 a 1 No fair play No fair play No fair play No fair play 4 a 1 Oddio No No Che cazzo stai a dire Non te ne sei accorti No Vai Franco Oh che cazzo fai Franco Oh che cazzo fa quello Oh Oh Vai Sanchez Sempre dritto Sanchez il tiro Dammi la calma Ecco Vai tutto tu Oh ma devi farlo appena Vai Non ti fa così Dici Mi fa male così Oh mio dio No non vediamo che cazzo No così No Gli devi li attacca Te lo leva al bianco Dai giù cazzo Ah questo Il pezzo è questo Ma hai fatto sei stronzo Strofina devi strofinare Cioè però così vale Così vale tu Io ti faccio un'altra io No il cazzo Non ti ha fatto male questa No non mi ha fatto male Mi fa peggio così veramente Ah davvero Eh Ah non lo sapevo Cianci Amaya Amaya Ma che Amaya Amaya Dio Ma che Amaya Dio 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 Hanno Lo Io Like è una pizza di impulsività aspetta, alza sta gamba leva le manine tue levale poco dal cazzo sto qua ma che lascio aperte per cazzo, già ce l'ho non lo fai io ma che chiese in cula ma che sei scemo vabbè finita qui un'altra volta incredibilmente 4 a 3 ragazzi se questo video vi è piaciuto arriviamo a 20.000 like per vedere un prossimo episodio ricordiamo sempre cosa c'era 25.000 le tette teniamo in giro che cazzo ammazzo e niente noi ci vediamo al prossimo video se questo vi è piaciuto lasciamo il like e bella ciao